Hola amigos de YouTube, hoy les traigo un nuevo video. Sí, bueno, me lo pidió un usuario, no sé si es suscriptor, pero si no lo eres, suscríbete. Bueno, los dejaré con mi ayudante. Hola amigos de YouTube, soy nuevo y estoy tan emocionado que no puedo hablar así y estoy en YouTube CL. ¿Por qué me pegas? Hable bien, subnormal de mierda. Bueno, comencemos. Bueno, para descargar este clip tan sensual, debemos que ir al link que les dejaré en la descripción de este video tan sensual. Sí, este clip me excita XD. Bueno, este usuario me dijo que hiciera un tutorial de este clip XD, y aquí se lo traigo, muajaja, soy muy malote. Una vez dentro, del link los enviará a Everfeed. Aquí podrán descargar el sonido tan sensual XD. Hable bien, pendejo. Ok, solo le dan a download y se descargará automáticamente el sonido, como siempre el link es de Rubén. Tu internet de mierda, se demora un nuevo. Buscan donde se descargó y les dejaron archivo rarazo. Al archivo RAR le dan clic derecho y extraer aquí. Una vez extraído les dejaron documento ACE. Bueno, primero se van a mi PC, luego archivos de programa, después buscan la carpeta cursor XP. Una vez encontrada se van a la carpeta Sound y ahí pegan el documento que descomprimimos. A mí me sale esto porque ya lo tengo. Una vez hecho ya tienen el sonido, ya solo es de ponerlo. Para poner el sonido solo haga lo que yo hago. Bueno, solo hay que buscarlo aquí. Bueno, una vez hecho solo le dan a clicar, y ya se oirá, nada más cliquean a lo pendejo, listo XD. Bueno, eso ha sido todo, espero les haya gustado, ojalá se suscriban para más videos y gracias por los 21 suscriptores, gracias y adiós. Oye Rubén, ¿cómo lo hice? Rubén, no. Eso te pasa por hijo de puta.